su lugá pa honra e punto di òrdu aki pa nos por duna un uiteenzetting, un splikashon di tur e echosnan, di tur e feitenan kiko a kondusí ku awe nos ta tratando e landsverordening pa duna gobièrnu e aprobashon pa bai firma e settlement agreement ku e grupo di Lee Tofanelli and Associates. Nos a tende ya kaba den medionan di komunikashon, oposishon kuestionando, insinuando kosnan ku segun mi no ta korekto, ku segun nan den mi opinion ta karesé di informashon. Nos a nos a mira otro medionan di komunikashon tambe hasiendo e mesun tipo di insinuashonnan aki i ta p'esei ta importante pa awe ku e bèrdat i ku e echosnan nos splika kiko a kondusí ku awe nos ta tratando e landsverordening aki ku a wòrdu presentá na Parlamento di Aruba, señor Presidente. Señor Presidente, na aña 2002, Gabinete Oduber 3, e tempo ei ex-minister di Turismo Eddie Briesen, dia 14 di yüni a firma un akuerdo ku grupo di Lee Tofanelli and Associates pa bai organisá music festivals pa e añanan 2002, 2003, 2004 i 2005. Ta eventonan ku a tuma lugar eksitosamente. Gobièrnu e tempo ei a haya su return on investment di loke a wòrdu invertí, loke a wòrdu pagá na e grupo, e konsiertonan a tuma lugar i pa e motibu ei a disidí pa prolongá e kontrato ku e grupo di Lee Tofanelli and Associates, kual kontrato a wòrdu prolongá riba 18 di yüni 2004 pa organisá e siguiente kuatro eventonan ku tabata 2006, 2007, 2008 i 2009. Ke men ya kaba ocho evento lo a tuma lugar i manera m'a indiká tur a wòrdu evaluá pa e tempu ei eks minister Briesen di Turismo i komo ku nan tabata eventonan eksitoso a disidí pa bai firma un di tres kontrato ku e grupo aki. E kontra e di tres kontrato a wòrdu firmá dia 1 di òktober 2008 pa asina organisá e otro kuatro eventonan ku lo mester a tuma lugá aña 2010, 2011, 2012 i 2013. Mientras tanto tabata tin elekshon na aña 2009, tabata tin un kambio di gobièrnu i e gobièrnu di tempu ei, gobièrnu di avp, a disidí ku nan no ta bai honra e kontrato ku a wòrdu firmá entre Land Aruba i Lee Tofanelli and Associates. Riba 28 di yanüari 2010 gobièrnu di avp ta manda un karta i nan ta informá e grupo Tofanelli ku nan no ta bai honra e kontrato aki i e eventonan aki no por bai kontinuá. Despues di esaki, naturalmente Tofanelli a bai evaluá su posishon i teniendo kuenta ku e kontrato segun nan tabata un rechtsgeldige overeenkomst, nan a disidí pa kuminsá un kaso kontra Land Aruba na aña 2012, bisando na nan a claim ku nan tin un rechtsgeldige overeenkomst i e kontrakt aki tin ku wòrdu honrá pa e gobièrnu nobo di avp ku a sinta na 2009. Na aña 2015, 24 di yüni, e kaso a wòrdu tratá i tabata tin un uitspraak den eerste aanleg i gobièrnu ta gana Grupo Tofanelli den eerste aanleg. Despues di e sentensia aki, Grupo Tofanelli a disidí di bai sigui proseder. Nan a bai den hoger beroep i dia 22 di novèmber 2016 tres hues ta duna un uitspraak i ta bisa ku e kontrakt entre Land ku a wòrdu firmá 1 di òktober 2008 i Lee Tofanelli and Associates ta un rechtsgeldige overeenkomst, ta un kontrakt legal ku lo mester a wòrdu honrá, kual den e kaso di gobièrnu di avp a disidí pa kibra esaki i tres hues ta vernietig e desishon di korte den promé instansia i ta bisa ku e kontrakt aki lo mester a wòrdu honrá i tambe mester a wòrdu ehekutá, kual naturalmente no a pasa.